beli nyak makolem ke tengah. Bungsu niku. Benana sing bejak ngenah, man. Ngenah kéngkén maksudné? Maglibag ke kiri. Hah? Kerisné gelut to. Oh. Dong kayak masih kerisné gelut to. Man to? Mai masih kerisné. Yang nyén ngurusang. Sing ada nak ngurusang? Hah? Magadang ada dah. Magadang ke lemah deh, senep. Wéh, ya nak magadang magaé. Apa magaé? Man? Nyewa cenik-cenik orang kita berat giginya. Man, yén tua-tua orang kita siompong gigi ya. As gigi. Ah, pokoknya kéné cang curiga né. Lah curiga né kén ada apa sebenarnya kén keris itu ada jak ngabot né ngilik. Sing dadi jam malu keris itu ada apa sirap? Man, manah Dua Agung Istri punapi mangkin? Kal balin. Coba, oyong nih. Raris. Tahu apa ya sebenarnya? Alon-alon, ayo, alon-alon. Oh, patuh ya. Patuh kéngkén maksudnya? Patuh ya, pecuru keris. Oh? Sing ada spesialnya lah gitu. Pecuru keris kéngkén maksudnya? Artinya pada umumnya keris kan begini mula. Oh. Adi jak sing jang-jang gitu loh. Oh. Nah, pang tawang kan. Punapi niki? Punapi niki? Ya. Punapi niki? Dua Agung! Dua Agung! Dua Agung! Punapi niki? Aduh, punapi Cokor I Déwa niki? Aduh, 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 punapi niki? Nah. Dong diang pusakan gelah aboné. Aduh, dija beléné, dija beléné. Niki sané sampun ngliputang sing kira-kira. Ngliputan pengajian. Satu puniki mandung senjata duwé. Ambil. Apa? Jalan di mana? Beli. Ayo, Bo, banyak seger. Ada sekian. Banyak seger kéné. Yo, limo. Yo. Nah. Lah. Upah ibu. Adi yang perot kita ngaji di situ. Jet, beng, debat, jet, bakak, debat, jet. Kéngkén, kéngkén, apa kuané? Nah. Madak-madak pang perot asli. Lar. Beli. Ya, ya. Kemudian ngrunguang jelema kéné. Kali. Kali, kali. Kali. Beli. Awang asal. Beli. Aduh. Kéngkén. Awak, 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 awak. Tulung. Kéngkén sesoriné. Tulung, aduh. Ratu Dua Agung. Sapunapi Cokor I Déwa? Aman, aman. Aman. Aman sapunika. Dong yén amuniki gawat kantun mabaos aman. Aduh. Yén asapuniki ciren, sungkan Cokor I Déwa majanten sampun sangkan pusaka sané kapunut, Ida Raka Dua Agung. Jak mangkin ngiring mrika mangkin tangkil énten murid Ida Raka sané nambanin Cokor I Déwa nénten sungkan. Ayah, Ma, ayah, ayah. Inggih, inggih, Dua Agung. Duh. Kalih, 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 kalih. Wéh, apa maju tau? Kadang-kadang. Kalih. Enggak, jangan kene, aku awas, ah. Kalih, kalih. Wéh, pang sing nerekin musuh, eh. Aget nyak aoda pusaka druéné. Men yang sing aoda? Hah? Mana tadi? Itu, nu kanti kegunan-gunan. Nah, sing mula ulian utama, pusaka murbeng bumi. Nu gelah keliput pan gunan. Patut. Mangkin roh, Yayu. Nah. Ring mamarga. Mai. Né madan anak muani playboy. Adi yo. Wéh. Rah, dong udiang. Wéh. Brangti tan mari ngurah nangkil. Nak ada apa melang malu matur. Ija ada unduk adu ngaékin belingang sing akuin playboy. Sing madan nak muani playboy. Menang, menang, menang. Tarik napas, tarik. Simpen, oyong né. Tarik pang tenang, tarik. Oyong né, tarik. Stop. Pang nyak tenang otaké. Lepas, lepas. Keluarkan. Lakukan tiga kali dalam seminggu. Seret. Aja nak gua bongol-bongol. Tahan di dalam perut. Ora ina kangin kauh masih gugu. Pesuang tut jangan. Duh, kétang. Aduh. Rah. Nak kéngkén sujatiné, melang benehné pelapan matur kapining gelah. Melajah Cokor I Déwa dados anak lanang bertanggung jawab. Patut. Yéh. Sakan tu tan bertanggung jawab. Apa sing ngangken gelah tu? Uning kén tata titi swadarmaning anak lanang, ngaé belingang, uning kén undang-undang perkawinan. Oyong nén. Né nak kéngkén. Ya, nyelemen. Uliang, uliang, uliang. Dah, kejang sengan, ya. Ci duén tu, tanggung jawab, Bang, tu. Ulian pis dolar niki makada Gusti Ayun tiang das mati kalau bin belang beling belung, belang. Belang beling belung. Beling. Beling. Belang. Mopot Gusti Ayun tiang. Atu makada ulian tutup mulut ini. Nyusup dolaré. Nengil. Tapi nengil. Ulian dolar besik ngemasang adin tiangé beling. Pocol. Linggihé malinggih di puri dados sang awerat dadi sang nata ratu. Ngayomang i panjak. Né kéné-kéné. Né kéné-kéné kaladenan contoh di guminé. Yén genep adasa ada nak agung kéné, telah banjar beling Cokor Déwa. Nah. Dah. Bang taén bang munyi. Oyong malu. Kéngkén baos gelahné mara, pelapan benehné matur. Kéngkén parilaksanan gelah. Kadén gelah suba ngaraos pidan. Gelah ksatria. Ada gelah malaksana, gelah mula lakar ngakuin. Pidan gelah suba mabaos, kapining bapa, ajin ngurahé. Gelah lakar matur ring Ida I Biang, ring Bagawanta, lakar ngruruh padéwasanané melah. Gelah lakar matulak wali, lakar ngintih adin ngurah. Kadén kéto baos gelah. Pirang nak dumun ngurah. Masangké Cokor I Déwa majanji lakar mamantik adin Ida kudang bulan majanji. Kanti mau beling. Majanji. Kebelingan kingsanang. Gelah suba, gelah sakadén suba nawang. Né mula tuah wewidangan ancak-ancak purin gelah. Wéh. Cutet titiang tan trima. Aduh. Ngurah. Tanggung jawab tu, tanggung jawab. Nah. Ibu Dadi Agung. Sasa ngurah ngraosang raos né boya-boya, musuhang raos né boya-boya, nak kéngkén jatiné né. Hah? Putran gelah, putran Sang Nata Ratuné luwih dini pang tawang. Ibun Cokor Déwa niki. Ibu Agung gelah melang benehné nangkil. Kemudian Ngurah Tandra mara kapining gelah. Hah? Sing kena men ngurah ngingetin. Sapuniki, Ibu. Ajimu ibu. Awanan titiang syarat tangkil. Syaratnya puniki sangkaning lianan. Kéngkén putran gelah. Kakénang ya, Bos. Sapuniki, Du. Kéngkén. Ibu Agung. Ini Ibu Agung. Mau ilu mau Ibu Agung. Aduh. Kakénang ya, anak dumun. Sing dadi mau ibu. Ratu, Agung ya. Benah kéto mara luung. Okan ratuné ngaé belingan, Du. Ah! Adi jujur, San. Di ci ngawag-ngawag kéto, di ci matur mara kapining putran gelah. Tan uning Ida Yana ngaé beling, melingang. Tan taén matur kén adi mang ngaé beling nika. Sing ada putran. Titiang madué Gusti Ayu belingné ring okan aturé. Nénén malu. Titiang Ratu Déwa Agung. Mai ning ning bang. Ning. Jeg nyajang sajan. Beli. Né jani ibu matakon kapin ragané déwané. Saja ada buka kéto atur Ni Ngurah kelawan parek-parekané. Hah? Di kéné-kénéné ngajinin ibu, ha? Sing madaya saja ibu. I Déwa ngelah parilaksana buka kéto. Ibu, aksamang titiang puniki wantah iwangan titiang. Kémaon, sakadi ajah-ajahan ibu saking dumun. Ritatkala titiang sampun maparilaksana, napi aturipun I Ngurah sané wau, napi atur parekan duéné. Titiang sayuwakti, sangkaning tresna rumaket sareng ipun I Ayu. Punika ipun I Ayu. Dadiné beneh Déwa malaksana buka kéto. Nggih. Duh. Dadiné beling tuh. Ci nang kéngkén jatiné ngiringang Gustin cainé. Dadi bang malaksana buka kéto kondén-kondén apa-apa. Pun kadung masuk. Masuk apa? Masuk pajalan tiang mrika. Né tukang ajiné, Pok, jak dua né. Orin masuk sekolah. Né bu guru nanti. Masuk paman ijazah malu-malu. Inggih, mangda lugra titiang Ratu Déwagung Lingsir. Ampura titiang pedek tangkil ring ajeng tatkala Cokor Déwa mabaosan sareng Ida Anak. Punika wantah pianak titiang, niki malih siki pun tasih luh. Niki gumanti pantang wicara mawinan titiang rauh mriki, mawinan Cokor Déwa rebat sareng Ida Anak. Nén, nén, nén malu, Paman. Disubané telek tekang gelah di paukudan, Paman. Dadi rasa merasa, merasa dadi Paman. Paman, Paman Werda. Inggih, Ratu Déwagung. Beneh Paman, Paman Werda pangabihé ditu di titiang ring Ratna Dwipa. Kantun Cokor Déwa éling ring déwék. Kemudian gelah engsap kapin pangabihé ditu. Kemudian dadiné Paman tangkil mai ka puri tumbén. Sing nyambat sara. Kadi atur titiang wau ring Cokor Déwa, kawéntenan titiang madué pianak, puniki pun I Ayu Wulandari. Tatkala Ida Anaké alit, okan Cokor Déwa tedun ring pondok. Beneh. Irika kocap Ida sampun kaseluluh tasih sareng ipun pianak titiang, pada aris, pada demen sapunika. Paman Werda, yén kéto unduké, aksamayang gelah pisan, Paman. Inggih, Ratu Déwagung. Kéto masih pianak gelah, putran gelah. Tatkala titiang sampun uning ring linggih Cokor Déwa madué Ida Anak, mawinan titiang rauh mangkin ring ajeng kadi mangkin, nguningayang kawéntenan puniki pianak titiang sareng kalih puniki. Puniki té boya pianak titiang, Ratu Déwagung. Inak kéngkén né. Mara koné pianak Paman dadua Paman ngelah pianak. Né jani Paman sing ngakuin pianak Paman, nak jatiné kéngkén né Paman. Puniki pawilangané. Daweg tiang riin tangkil ring Cokor Déwa. Maosang kawéntenan jagat Ratna Dwipa kajarah antuk Prabu saking Buana Raja. Beneh. Kéwanten Ida Anaké lingsir maka kalih saha panjak-panjak ngemasing lina sami, Ratu Déwagung. Kantun raris Ida alit-alit niki maka kalih. Mamanah raris titiang mangda wénten bénjangan anggén pacek jagat irika malih ring jagat Ratna Dwipa. Malih titiang malaeban Ida maka kalih jenek titiang ring Karang Mangu. Upapira titiang kadi pianak titiang padidi, mangda ten kajarah malih, karuruh malih ring Prabu Buana Raja. Punika gumanti pawilangan batin titiang, mawinan titiang matur mangkin ring Cokor Déwa. Paman. Dadiné, né té gelahné Gustin Paman, ngiring Ida I Beli Agung Rakan gelah. Tuah putrining jagat Ratna Dwipa kéto, Paman. Inggih, Ratu Déwagung. Yan tan puniki antuk titiang aturang kerti bakti ring Cokor Déwa. Méten kantun Cokor Déwa ngadeg kadi mangkin iring titiang. Bas loba manah titiang mangda bénjangan wénten anggén titiang pacek jagat irika ring Ratu. Paman. Nah. Iya, Aji, iya. Apa teka né? Kéngkén. Aji step kéné teka né. Adi ada nak stroke mai adi nak. Magenep. Mitang lugra titiang Dwagung. Wénten kadi asapuniki sesuunan titiang. Hah? Mawit Ida Yanak Dwagung. Nang ngudiang putran gelah ning ngawinang. Pusakan Ida Yanak, pusaka murbeng bumi, sané kapunut antuk Ida Yanak, mawit sapuniki sesuunan titiang Dwagung. Iya, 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 Bang, iya, Bang, iya, Bang, ini unut yang ini. Oh, kéto. Mimi Ratu, dalem ke kéné, kéné, ke kéné, stroke. Nah, kéngkén neneng. Aksamang titiang, wantah patut sakadi aturipun Paman Agung. Dumun titiang kaliput antuk gunan-gunan puniki. Uliané déwa kaliput. Inggih. Kena guna-guna kapin jelemané né kéto. Gunan-gunan Ratu ning Buana Raja. Dados titiang lipia ring angga. Risampunika, ipun raris ngaut keris titiang punika keris pusaka murbeng bumi. Mawastu titiang éling ring angga. Mawinané déwa jengah. Sapunika raris cabut titiang. Raris titiang mriki tangkil ring anggan ibu. Ya, Bapak. Paman Werda. Inggih, titiang Ratu Bagong. Ya, ya, Bapak. Bapak Ibu, Ibu. Oh. Ibu. Oh. Iya, meli bubuh, meli bubuh. Iya. Né melingan né. Sing beling, Ra. Mula nak lanang playboy. Dadi kéto? Sing beling, Ra. Onyang, onyang. Onyang, ling. Mang Ujang. Nih. Oh, kondén beling. Kondén Mang Ujang. Jujur, ya, jujur. Ke mana antuk titiang bawa saji wau? Dados titiang sareng iya diokan Sang Nata Ratu. Aji sira niki. Titiang gumanti wantah pepatih duéné, sané ngembit irika ring puri. Ungut yang ngurus né. Ratu Dwagung, puniki ten sandang Cokor Déwa nrima kawéntenanipun kadi mangkin. Niki wantah sampun karma wasananipun. Kudang jatma, kudang angkihan. Kudang jagat sané sampun jajahipun. Puniki nigampilangipun kasugihanipun mangkin. Kenyal, kenyal, ungut éné, kalau kenyal, kalau. Tawakan titiang ibu. Oh, kenyal anu bungut. Yén sampun niki wicarané, pastika puniki meseh druéné saking Buana Raja sampun nglebok mriki ka jagat Murdasari. Sampun napi mangkin? Napi aturan paman duéné jagi muput ing dipa sareng sami? Paman. Yén ada lemong, iya. Kéné. Ibu, oh, lengkap, lengkap, lengkap. Dwagung, sampun mabaos kénten, Dwagung. Mangda nénten Cokor Déwa. Sepungang tangan Cokor Déwa, sepungang pikayun Cokor Déwa. Tunung ipun saking riki. Duh, Dwagung. Yén ten ipun nyak mekat. Wau. Dauh ring bawa dana dana mati sami. Iring, Dwagung, ngiring, ngiring mekaon. Iring tampah. Suba dingeh. Kéngkén atur pangabih gelahé. Cutet ya sing setuju, yéning paman ada dini kelawanin Gustén pamané. Gedi. Apa ketongosan dini? Sing ada demen kapining nyai, sing ada demen kapining pagodangan paman. Magedi. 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 Apa nganten? Apa nganten, Cak? Cak nganten. Hei, hei, hei. Cak, tulung yang mana? Paman Werda. Inggih titiang Ratu Bagong. Suksma pesan gelah Paman. Kapin pangobaktin Pamané. Aget Paman. Nulungin buka pianak gelah. Buka I Cening Ayu. Yén sing kéto mémé sing bisa kacunduk kelawaning pianak gelah. Né mura suba sancita karmané Cening prasida marabian ngajak dadi. Inggih. Kéwanten pinunas titiang yan sampun menggah ring pikayun, kantun Cokor Déwa éling ring ilikitan jagat Ratna Dwipa sareng Mudrasari. Mangkin iring jangkepan Ida Yanak, mempeng Ida pada seneng puniki. Iring margiang pawidi-widanan Cokor Déwa. Paman idin gelah tugas, idin gelah tulung kéngkén patutné, setoné lakar nglaksanayang karyané to, Paman. Inggih, inggih, wantah punika lilungsuh titiang. Jangkepang mangkin. Nah, ba cocok to. Tiang sareng sira niki. Hei. Aliang Ida Déwa ragan dia rabi. Ngudiang gitu. Eh, jeruk makan jeruk keadaan itu tawang. Ratu Ibu Agung. Banget pinglungsur titiang ring anggan Ibu. Duaning titiang anggén Ibu putra makadi mangkin. Tamet titiangé kalintang. Mangdané lédang Ibu nyayut indik kalacuran titiangé. Cening Ayu Déwa. Dong ngudiang dadi Déwa matur buka kéto marep kapining Ibu. Lan jelék melahé gelahang bareng-bareng dini lan melajah bareng-bareng sing nyandang Déwa ngrasa. Suksma pisan titiang nampén. Ratu Déwa Agung, pinunas titiang mangkin iring puput teng rauh riki dumun bebaos sané riki ring paseban. Iring mangkin ring puri, tedunang Bagawanta duéné, iring reh padewasan, mangda panjak-panjak duéné sumuyug ngaturang bakti sapunika yang pamanan. Gitu mula bener, Paman. Dados patut sakadi atur Paman duéné. Sampun dika taler Yadi pastika sampun kaluwén kasatan. Marekané taler. Ngiring medabdaban ngiring. Ngiring, ngiring, puputang sané mangkin ngiring. Ngiring. Puputang sané mangkin. Nah, bareng jadi bareng-bareng bener jadi. Ayo.